Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Абон фыццаг хатт паддзахадон телеканал Иры эфирыл ног алӕвӕрд. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Цымыдисон рубрикӕтӕ ног хабӕрттӕ ӕрвылрайсом нӕ эфиры. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ Югу ТВ-йӕн. Уымӕн ӕмӕ Югу ТВ ӕмӕ ГТРК Ирӕн уый у иумӕйаг проект. Тынг дзӕбӕх уый у, тынг дзӕбӕх ӕмӕ мах нӕ эфир тӕккӕ равдисдзыстӕм бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ. Кӕфтымӕй фыццӕгӕм бон. Ома фыццӕгӕм октябрь. Ӕмӕ мах ныртӕккӕ базондзыстӕм кӕфтымӕй цӕмӕн хуыйны. Кӕфтымӕй. Ӕмӕ мӕ уыцы рӕстӕджы кӕфтӕ давынафон уыдис-иу, кӕфты давынафон. Ӕмӕ-иу цыдысты дӕле уӕлӕмӕ къоддӕр дӕттӕм, содӕтты дӕттӕм, стыр дӕттӕм. Кӕф кӕм нӕ зынд, осетрино кӕф. Мӕй сӕ хуыдтой кӕфцымӕй. Йӕ сӕ рӕстӕг уыди давынафон. Грийы хотмона телекӕсджытӕн журӕм нӕ ног телесезоны сынӕг проект ӕвджынис. Зӕйзон ӕмӕ телекӕстӕ сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы алӕвӕрд аивадон балшы Мамытаты Генаимӕ. Ӕмӕ дӕуӕн сӕ дӕ зӕрдӕмӕ Мӕнӕн дӕр тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ алыхатт дӕр сӕм фӕкӕсын. Ӕмӕ бон не студимӕ фӕхуыдтам уыцы алӕвӕрдӕн йӕ амонӕгы. Мамытаты Гена, дӕ райсом хорз, Гена. Дӕ райсом хорз. Бузныг. Гена, ды телевизионы табунады мамнӕ дӕ, бирӕ рӕстӕджы кусыс, куыстай, ныр дӕр джы кусыс, нӕ уыцы хаххыл дӕ кӕйдӕр загъдау. Ӕмӕ дӕм куыд ӕрцыд уыцы хъуыды, цӕмӕй алӕвӕрдтӕ исын байдайай дӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ сӕттӕ кӕнай, ӕмӕ дӕхӕдӕг амонӕг дӕр уай? Ирын иу раздӕр дӕр архайдтон, цӕмӕй систаин ахӕм ӕрмӕджытӕ, фӕлӕ бынтон лӕмбынӕг никуы архайдтон. Фӕлӕ ӕцӕг адӕймагыл ахстӕг цӕм байдӕнц. Уӕд астимӕ сорттӕ йӕхион кӕнын байдӕмӕ. Рост ксисӕмӕт хъӕуын сордостӕггӕ цух у, цӕмӕй сӕм нӕ хъус дарӕм. Алыхуызонӕй дӕр махӕн нӕ бон у, цӕмӕй басӕм сӕм балӕггад кӕнӕм алыхуызонӕй дӕр. Ирын мӕхуыдтӕг дӕр уарзын ӕрдз. Мӕ дард хъӕу талхатт сты ӕрдзы мидӕг. Мӕ ӕрдзимӕ сты иуылдӕр баст. Бирӕ сӕрджытӕ мосинӕ дард хъӕуты. Хъыгагӕн, иугӕйттӕ сты. Кӕм иу хӕдзар, кӕм дыууӕ, кӕм ӕртӕ, кӕм иу адӕймаг ис. Афтӕ дзы ногӕрты мидӕг сты. Фылдӕр дзы ногӕрты мидӕг уымӕн сты ӕмӕ раздӕр сӕ алыварс уыдис цӕрджытӕ. Сыхӕгтӕ сын уыди, дыккаг хӕдзӕрттӕ сын уыдис, кӕимӕ сныхас кӕной, уый сын уыдис, сӕ маст кӕимӕ адих кӕной, уый сын уыдис, сӕ хорз хъуыддаг кӕимӕ радзурой, уый сын уыдис. Йе сын хъыгагӕн ничиуал ис мӕ тыхсынц. Мӕ ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ кӕуылфӕнды дӕр бацин кӕнын байдӕн, цадимаг куы бацӕуы, уӕд сӕ фыццаг ныхас фӕйн байдӕ, мидӕмӕ рахиз. Ныр дӕ алӕвӕрды сылӕвӕрд равдисын дӕ алӕвӕрдӕн. Хъӕуты рӕсугъддзинады хъӕуты иунӕг кӕй сты, уый. Мӕ алӕвӕрды мӕ фыццаджыдӕр фӕнды равдисын ӕви афтӕ йӕ цыбыр ныхасӕй куы сисӕм, уӕд мӕнӕн ме алыварс ме мбӕлттӕ иуылдӕр сты аивад адӕм. Чи сӕ заргӕ кӕны, чи кафгӕ кӕны, чи цӕгъдгӕ кӕны, чи сӕ ныв кӕны, чи сӕ дзырдарӕхст у. Ӕмӕ уыцы адӕм хъӕуты чи ис, иу у или дыууӕ у, уыдонӕн аргъ нӕй абоны онг. Ӕмӕ ме мбӕлтты Ме мбӕлттимӕ ныхас кӕнын байдӕн. Мӕ схӕцын байдӕм, зӕгъӕм, хъӕубӕстӕм иу адӕймаг йеддӕмӕ ӕгдзынӕй, мӕ удӕм схӕцын байдӕм чысыл концерт. Сбадын ӕй кодтам, йӕ фӕллоймӕ базылдис. Кӕдӕфӕнды уӕд ӕрдӕгӕхсӕв у, бон у, райсом у, къӕвда у, митбон у, фыдӕлы йӕ нӕ фыдӕлы, ам ма ӕрбад. Ӕмӕ йын фӕзарын байдӕм. Стасы зарын, мемӕ чи вӕййын байдӕ, уыдоны фӕзарын байдӕнц. Йӕ зӕрдӕйӕн хурварс абадын кӕнын байдӕм, ӕмӕ йын стӕй Хорзӕй баззай, зӕгъӕм, фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Ир мын ис, ист мын ис 15 хъӕуы. Ӕмӕ мын аразинӕгтӕ ис, уымӕ монтаж кӕнинӕгтӕ мын ис иу авдысты. Хо, иу авд хъӕуы. Иры бирӕ хатт афтӕ вӕййын байдӕм, мӕ гӕнӕн им йӕ исын райдауай. Алкӕй иухуызон уавӕры мидӕг нӕ баййафдзынӕ. Бирӕ мӕ бацыдтӕ, нӕ хъӕуон цард у ӕрмӕстдӕр фыдӕбон, йӕ алчидӕр зоны. Нӕ фесӕфти, йе стур фесӕфти. Бынтон раджы кӕмдӕр уыдтӕн ахӕм уавӕры бахаудтӕн, бацыдис. Йе стур фесӕфти мӕ уый агурын бацыдис. Иннӕ зындавы. Нӕдӕр ӕй зарынӕн давы, нӕдӕр ӕй кафынӕн давы. Уый авдаст аст азы фӕзылдис йе стурмӕ. Мӕн фесӕфти, мӕ иу хъуамӕ бацагура. Ӕз дӕр нӕ ӕххуыс кодтон, машинӕ рӕсбадын кодтон, кӕдӕмдӕр ӕй бакодтон, уырдыгӕй бакодтон, нӕ уый ссардта. Оператор, монтажгӕнӕг, амонӕг, музыкалӕн дӕхӕдӕг ӕвзарыс, алцыппӕт дӕр. О, иуылдӕр сӕ мӕхӕдӕг аразын байдайын. Дӕхи Искӕ дӕр мӕхӕдӕг скӕнын байдайын. Куыд уацхӕссӕг, уый дӕр мӕхӕдӕг вӕййын байдайын. О, стӕй уый фӕстӕ ӕрмӕг ӕрхӕссын байдайын ӕмӕ Ирынмӕ-иу монтаж кодта мӕ чызг. Мӕ чызг дӕр уый ацу, цӕмӕй монтаж кӕна. Фӕлӕ стӕй телеуынынад мӕн куы фӕхуыдтой сӕхимӕ ӕмӕ мын куы загътой, зӕгъгӕ, долӕвӕрдтӕ махӕн дӕр дӕтты ӕмӕ сӕ мах дӕр ӕвдисӕм. Уӕд нын ахӕм уавӕр сарӕзтой ӕмӕ монтаж Ирын аразын байдайынц, телеуынынад сӕхуыдтӕг. Бузныг Ирон ӕрбырсты. Стыр бузныг. Стыр бузныг ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъыс, ӕмӕ долӕвӕрд ноджы хуыздӕрӕй хуыздӕр, рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисонӕй цымыдисондӕр кӕна ӕмӕ иннӕ сафонмӕ цӕмӕй дӕ тъемо кӕсу сӕрыл тъемо уымӕн ӕхъӕлты иунӕг тесты офтӕды мовлӕт бӕлдохъӕлтысты бирӕтӕ ӕмӕ ном сӕм ныджджӕра. Бирӕ сты иууылдӕр. Мама там тъемо сӕджыстӕм нӕ исӕн курдимӕ. Тынг хорз. Бузныг Гена ӕмӕ алыхатт дӕр дӕ райсом хорз уӕд. Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. Как часто мы хотим украсить свой дом своими руками? И, конечно же, для этого у нас сейчас есть все возможности. Но и первое, с чего мы начнем, конечно, каждая женщина умеет шить, наверняка умеет держать иголку. И мы сегодня сделаем игольницу, чтобы у нас было с вами место, где хранить вот эти острые иголочки. Но не простую игольницу, а в таком современном антураже мы сделаем игольницу яичницу. Для этого нам понадобится фетр, конечно же, двух цветов, это белого и желтого. Из белого фетра мы вырежем вот такую яичницу. Вспоминаем, какой яичницей мы с вами сегодня кормили домочадцев. И вот вырезаем вот такую произвольную фигуру. Для этого мы складываем фетр и вырезаем две одинаковые детальки, чтобы все-таки было немножко потолще. Ну и, конечно же, будем делать еще желток. Желток мы будем делать из желтого фетра. Вырезаем чуть побольше, чем мы планируем, потому что внутрь мы положим с вами кусочек синтепона. Вот таким образом желтый кружочек. Можно предварительно нарисовать его мелом или карандашом. Вот так вот. И дальше мы с вами начинаем обшивать. Для этого берем иголочку, ниточку, делаем узелочек и начинаем прошивать пока будущую игольницу по краю. Сошьем вместе вот эти две фигуры. Кстати, знаете ли вы, что вообще самой распространенной птицей в мире считается курица? И человечество за год, то есть ежегодно съедает до 600 миллиардов яиц. Очень часто нам, кстати, попадаются яйца двухжелтковые, но самое интересное, рекорд. По некоторым источникам в одном яйце было 6 желтков, в другом 9. Вот какие интересные яйца бывают. А самое большое яйцо на земле – это яйца страуса. И чтобы просто сварить его всмятку, понадобится 2 часа. А если будете делать яичницу, то одно страусиное яйцо равняется 25 куриным. Вот какие интересные факты. Китайцы, кстати, те еще затейники. У них самая популярная еда – это тысячелетнее яйцо. Для этого утиные яйца выдерживают в смеси поташа, воды, чая, соли и дубового угля. И выдерживают они так их 100 дней, а потом употребляют в пищу. Наверняка вы слышали, что этот народ любит тухлые яйца. Вот они так и приготавливаются. И называются, как я уже сказала, тысячелетние или столетние яйца. Вот. Яйца, кстати, очень хороший продукт и полезный на завтрак. Одно яйцо содержит 12% нормы белка. Кстати, желток – это одна большая клетка. Все мы знаем, что у нас все живое в мире состоит из клеточек. А вот желток – это одна большая клетка. Так. Кстати, очень много рекордов на основе яиц. По-моему, в 1970 каком-то году мужчина за один присест съел 144 яйца. Этот рекорд с тех пор и не побили. Можете попробовать. Ну а другой рекорд принадлежит даме. Она за 60 минут съела 60 яиц. Вот такая женщина. Нам, конечно, столько не скушать, но я не думаю, что это очень полезно. Все-таки яйца – это печень, нагрузка на печень. Так, у нас с вами последний стежок, и мы продолжаем работать дальше. Останется нам с вами сделать желточек. Вот у нас вырезанный желточек. Мы берем немножко синтепона. Вкладываем и пришьем вот таким вот образом желток. И у нас будет с вами великолепная игольница. Вот мы с вами прошили, и у нас получилось вот такое красивое изделие. Давайте его испытаем. Сейчас у нас с вами производственное испытание. 1, 2, 3. Оп! Вот у нас с вами шикарная игольница-яичница. Я думаю, она прекрасно украсит комнату мастерицы. Ну и, конечно, еще хотела что-то сказать про яйца. Есть такое заболевание психическое – авофобия. И, кстати, ею страдал Альфред Хичкок, тот самый знаменитый режиссер фильмов ужасов. Он часто снимал птиц. Авофобия – это боязнь яиц. Вот какое интересное состояние. Но это все, что мы с вами успели сегодня сделать. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Анна базон базон хорз музыкӕйӕ хуыздӕр шы ис? Ирон музыка. Хорз музыкӕйӕ хуыздӕр ис ирон музыка. Тынг дзӕбӕх базыдта йӕ. Алы аз дӕр фыццӕгӕм октябры ӕппӕт дунейы нысан кӕны ащӕргӕ адӕмы бӕрӕгбон. Уый у популярон ӕрмӕст хистӕр кары хсӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕды. Адӕймаг куыдфӕндӕр ма рвита йе взонджы бонтӕ, уӕддӕр ӕй хистӕр кармӕ хъӕуы. Афтӕ у сӕрды закъон. Хистӕр карӕн дӕр ис йӕхи хорз хорз нысан, уымӕн ӕмӕ хистӕр адӕймаг алы хатт дӕр вӕййы кадджын, ӕгъдауджын, кӕстӕртӕ йӕм ахӕм цӕстӕй кӕсынц, кӕстӕртӕ йын аргъ кӕнынц. Хистӕр адӕймаг та уыцы кӕстӕрӕн кӕм зонд амоны, кӕм ын хъарм ныхас зӕгъын байдайы. У, афтӕ сӕм фӕсырдыгӕй кӕсӕд у тынг рӕсугъд процесс, афтӕ гӕнӕн ис схонӕн, уӕлдайдӕр та ирон адӕмы хсӕн алы хатт дӕр хистӕр кар уыдысты ӕндӕр бынаты, ӕндӕр нысан сын уыдис ӕмӕ сын алы хатт дӕр мах кад кӕнӕм ахӕм хистӕр кар адӕмӕн. Адӕймаг йе взонджы бонтӕ куыдфӕнды ма арвита, уӕддӕр не ппӕт дӕр зӕронд кӕнӕм, ахӕм у царды закъон. Фӕлӕ хистӕр кары адӕмы цардӕн дӕр ис йӕхи хорздзинӕдтӕ, фӕлтӕрддзинад, куырыхондзинад, хи сывӕллӕттӕ ӕмӕ уыдоны сывӕллӕттыл райын. Ацӕргӕ адӕймӕгтӕ хъахъхъӕд цӕуынц социалон ӕгъдауӕй дӕр. Растдӕр уый фӕстиуӕгӕн дыууынӕм ӕнусы кӕрон фӕзынд ацӕргӕ адӕймӕгты бӕрӕгбон. Раст нӕ уыдзӕн афтӕ хъуыды кӕнын, ома цалынмӕ ацӕргӕ адӕймӕгты бон нысан кӕнын нӕ райдыдтой, уӕдмӕ сӕ проблемӕтӕ фӕдыл ӕхсӕнады дзырд нӕ цыд, кӕнӕ сӕ ацӕргӕ ныййарджытыл сӕ сывӕллӕттӕ нӕ аудыдтой. Бабушка 54 az. Feministische Sachen wie Sarrazin Magazin Bahasını kennen Мӕнӕ мӕ бушкалшӕ 61, 64 азы. Магазин Ацы бӕрӕгбон фыццаджыдӕр нысан цӕуы ацӕргӕ адӕймӕгты фарс балӕууыны нысанӕн. Ацы хъуыддаг ахсджиагыл нымад ӕрцыд паддзахадон ӕмвӕзадыл дӕр. Ацӕргӕ адӕймӕгтӕн ис алыхуызон льготӕтӕ, куыд зӕгъӕм, хос кӕнын, реабилитацийы рацӕуыны тыххӕй медицинон квотӕтӕ, социалон ӕмӕ адресон ӕххуыс. Ацӕргӕ адӕмы хӕдзӕрттӕ иуӕй-иу зӕрӕдтӕн систы цӕрыны иунӕг фӕрӕз. Ацы ӕмӕ ӕвӕгӕсӕг адӕмы бӕрӕгбоны ӕргомӕй дзурӕн ис сӕ проблемӕты фӕдыл, сӕ бирӕ азты фӕллойы тыххӕй сын скад кӕнын, уыдонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕныны тыххӕй реалон къахдзӕфтӕ саразын. Хуссар Ирыстоны хицауад архайы, цӕмӕй ацӕргӕ адӕймӕгтӕн уа ӕмбӕлон ӕмӕ алыварсон ӕххуыс. Цхинвалы Хъайтарты уынджы кӕрон 1964 азы арӕзт ӕрцыд медикон социалон центр Забота. 2019 азы пансионаты рахастой ног арӕзт бӕстыхаймӕ, уымӕн ӕмӕ зӕронд пансионат ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ам кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты ӕххуысхъуаг адӕймӕгтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Алчидӕр фӕбӕллы, цӕмӕй зӕрондырдӕм йӕ цард арвита, цы хӕдзары фӕцард ӕмӕ базӕронд у. Фӕлӕ хъыгагӕн вӕййы афтӕ, ӕмӕ бирӕ ацӕргӕ адӕмӕн нӕ вӕййы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕввахс хӕстӕджытӕ сӕ фарсмӕ чи балӕууа. Уӕд ахӕм адӕм ӕххуыс агурӕг бацӕуынц зӕрӕдты хӕдзармӕ, цыран дарддӕр фӕкӕнынц сӕ цард. Цхинвалы ӕвӕгӕсӕг ӕмӕ сахъатджынты пансионат алкӕддӕр цӕттӕ у ӕнӕхъусдардӕй чи у ӕмӕ цӕрӕнбынат кӕмӕн нӕй, уыдон райсынмӕ ӕмӕ сын баххуыс кӕнынмӕ. Пансионаты архайды фӕдыл ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райста паддзахад. Мы перешли в апреле. Когда мы перешли, мы прямо ахнули. Здание шикарное, прекрасное, мебель, все, аппаратура медицинская, все новейшее, все на высшем уровне. Больные, конечно, такие у нас больные, что им больше 70, где-то и 90 есть, и где-то между 90 и 70 больше, больше. Пансионаты ацӕргӕ адӕймӕгтӕн уавӕртӕ ис сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн, куыд зӕгъӕм, стъолы хъӕзтытӕ, тезгъо кӕнын, телевизормӕ бакӕсын. Хӕрын сын кӕнынц бон ӕртӕ хатты. Бӕрӕгбонты рӕстӕджы сын алы хатт дӕр ӕрӕвӕрынц бӕрӕгбонон фынг. Конд сын цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон лӕггӕдтӕ. Прекрасные условия, питание на высшем уровне. В день один больной у нас, вот как мы подсчитываем, 180, 160, 150, ну, в зависимости. Потом мы, если 140 будет 150, другой день добавляем что-то к меню, чтобы, значит, восполнить эту сумму. Питание, я же говорю, хорошее. И фрукты, и овощи, и все, что хочешь. Фӕстаг рӕстӕджы фӕхатӕн ис, нӕ республикӕйы ӕхсӕнад сӕ хъус дарын кӕй райдыдтой пансионаты уӕвӕг ацӕргӕ адӕймӕгты проблемӕтӕм. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ финансон ӕмӕ материалон ӕххуыс бакӕнынц пансионаты цӕрджытӕн. Бирӕтӕ сын ӕрбахӕссынц уӕлӕдарӕс, хӕлцадон продукттӕ, сӕ нӕмттӕ дӕр не схъӕр кӕнынц, афтӕмӕй. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, мах уый сарӕзтам сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Ацӕргӕ адӕймаджы бон у ирд бӕрӕгбон. Уыцы бон уӕлдай тынгдӕр хъусдард здӕхт ӕрцӕуы рӕвдыдхъуаг адӕймӕгтӕм. Махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй аудӕм нӕ ныййарджытыл, не ввахс адӕмыл. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ноджыдӕр ма уын зӕгъӕм уӕ райсом хорз ӕмӕ уӕртӕккӕ базонгӕ кӕнджыстӕм гороскопимӕ. Ӕмӕ фенӕм стъалытӕн сӕрсӕттӕ кодтой. Фыццӕгӕм октябры фысӕн уыдзӕн фӕстиуӕгджын бон. Ӕрмӕст хъом архайа тыхы руаджы нӕ, фӕлӕ сӕры зондӕй. Цынӕхуызон хъуыдытӕ фӕзындзӕн уыцы бон йӕ сӕры, ӕмӕ уый тыххӕй лӕмбынӕгдӕр хъус дарын хъӕуы сӕ аккагдӕртӕм. Изӕрырдӕм кӕд исты аразынмӕ ӕрхъават хӕдзары, уӕд уӕхи бахизут цӕфтӕй ӕмӕ сыгъдӕй. Бахизут уӕхи ӕхцайы хӕрдзтӕй дӕр. Тагъд рӕстӕджы уӕ бахъӕудзысты куысты фӕдыл балцы. Гал кӕнӕ телец. Абон галӕн къухдариуӕг кӕнын хорз цӕудзӕн куыд куысты, афтӕ хӕдзары дӕр. Ницӕуыл нӕ дызӕрдыг кӕндзӕн, ӕмӕ дӕ активондзинадыл дӕр уыцы хабар тынг ӕндавы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, дӕхи царды алцы хорз нӕ цӕуы. Дӕ равзаргӕ адӕймагимӕ быцӕу ма кӕн. Аныхас кӕн уӕлӕнгай темӕтыл. Кӕд стыр куыстуаты кусыс, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ командировкӕйӕ фӕцӕуӕг уай. Фаззӕттӕ. Близнецы. Гӕнӕн ис ӕмӕ фаззӕттӕн уа чысыл зындзинӕдтӕ финансон сферӕйы. Уӕ фиддонтӕ фӕфӕстиат уыдзысты. Хорз уаид фӕсфӕдвӕрд уӕм исты хцайы фӕрӕзтӕ куы уаид. Тынг сыл фӕцин кӕндзыстут фӕстӕдӕр. Уарзондзинад лотарейы хъӕстӕ у. Кӕнӕ ис, кӕнӕ нӕ. Фӕлӕ кӕд ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарут искӕмӕ, уӕд компромиссыл ма сразы ут. Мыдзбыр, рак. Стъалытӕ амонынц мыдзбыртӕн сӕ куысты тагъд ӕмӕ бӕстон архайын, ӕмӕ уӕд хӕрзиуджытӕ нӕ фӕфӕстиат уыдзысты. Кусут афтӕ, цӕмӕй уӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны бафӕнда сымах бафӕзмынын. Уӕ фынтӕ райхалыныл ма тагъд кӕнут, лӕмбынӕг сыл ахъуыды кӕнут. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзурӕг уой ӕцӕгдзинадыл, ӕвдисой сомбон. Цъусдӕр дзурут уӕ проблемӕтыл, ӕддагон дын ӕрмӕст фӕкӕндзӕн тӕригъӕд, Ӕмбаргӕ нӕ. Изӕр ӕнхъӕлмӕ кӕс ӕхсызгон лӕвар, йе та исты хорз хабармӕ. Домбай, лев. Абон домбайӕн нӕй фӕстӕ кӕнын, хъуамӕ уа уӕнгрог ӕмӕ инициативон, хъӕппӕрисджын. Йӕ ахӕм уагимӕ баст уыдзысты йӕ авторитет коллективы хсӕн ӕмӕ йӕ дзыппы фӕрӕзты бӕркадимӕ. Дӕ бон у мӕ дӕхи царды къуыхцытӕ мацӕмӕ дарай. Нырмӕ нӕ фембӕлдтӕ дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс чи рбалӕууа, ахӕм адӕймагыл, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ диссаг рацӕудзӕн дӕ балц фӕсгорӕтмӕ. Фӕстӕ-иу ма фӕлӕуу, ӕнӕмӕнг ацу. Чызг, дева, ӕнӕнхъӕлӕджы стыр фӕрӕзты хицау суыдзӕн. Нӕй, дард хӕстӕгӕй йын нӕ баззайдзысты, йӕ куысты тыххӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзысты, фӕлӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ каст ӕмӕ уый тыххӕй Хуыцауы лӕвары хуызӕн уыдзысты. Хъарм дарӕс скӕн, ӕндӕра боныгъӕд фӕсайын дӕр зоны ӕмӕ уӕд ӕнцонӕй ӕрбарынчын уыдзынӕ. Изӕрхӕрдӕй дӕхи бахиз. Уӕлдай фыдтӕ дӕм цы бафта, уымӕй дарддӕр дын ницы хорздзинад ратдзысты. Тӕрӕзтӕ, весы. Фыццӕгӕм октябры кусгӕ дӕр хорз бакӕндзысты ӕмӕ сӕ рӕстӕг дӕр хъӕлдзӕгӕй арвитдзысты. Хорз бон у, ӕцӕг рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зӕрдӕ ӕнкъард кӕндзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, фӕззӕг йӕ кӕнон кӕны. Цард ӕнӕкъуыхцы нӕ вӕййы, алчидӕр сӕ ӕвзары. Бинонты хицӕуттӕм ӕрбацӕудзӕн цавӕрдӕр ӕнахуыр фыстӕг кӕнӕ хабар дард хӕстӕджытӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут хабӕрттӕм, кӕд уын фӕивдзысты уӕ уавӕр. Кӕдздым, скорпион, нӕхъӕн бон тох кӕндзӕн йӕхи мӕнг хъуыдытимӕ. Кӕм дӕ ис хъуыддаг ӕмӕ кӕм нӕ ис, уым дӕр архайыс цухдзинӕдтӕ арын. Дӕхион хӕстӕджытӕм ма хӕсс зӕрдӕ, уыдон бынтондӕр ницӕмӕй аххосджын сты дӕ зындзинӕдты. Райгондӕй баззайдзынӕ ӕрдзмӕ куы ацӕуай дӕ ӕввахс ӕмбӕлттимӕ, ма-иу фӕстӕ кӕн, куы дӕ кӕной, уӕд. Фатӕхсӕг, стрелец. Тынг ма фыдӕбон кӕн дӕ куысты, уымӕн ӕмӕ дӕ зындӕр хӕслӕвӕрдтӕ ныридӕгӕн арӕзт сты. Дӕхи куысты къӕлӕтджыныл руадз ӕмӕ баулӕф. Гӕнӕн ис ӕмӕ исты быцӕу рацӕуа дӕ бинонтимӕ. Аххосӕгтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уой алыхуызон, фӕлӕ-иу хиуылхӕцгӕ у ӕмӕ уӕздан дар дӕхи. Дӕ изӕр арвит, ӕвзонгӕй фылдӕр цы уарзтай, уыцы куысты уӕлхъус. Сӕгъы сыкъа. Козерог, гороскоп зӕгъы сӕгъы сыкъайӕн, бон кӕй уыдзӕн тынг амондджын. Ахӕм диссаджы бон уыдзӕн, ӕмӕ дӕ бафӕнддзӕн къӕвдайы ӕртӕхтӕн дӕр дӕ мидбыл худт балӕвар кӕнын. Ахӕм бон стӕм хатт вӕййы, ӕмӕ йӕ дӕ зӕрдыл бадар. Быцӕуыл-иу ма схӕц, кӕннӕд дын асайдзӕн загъды мӕ хылмӕ. Дӕ куысты хистӕр дын слӕвар кӕндзӕни, дӕ куысты хистӕр дын схӕлар кӕндзӕн дуне ног хӕслӕвӕрдтӕ, ӕмӕ-иу уӕд ӕрмӕст дӕхи фӕлтӕрддзинадыл ма анцой кӕн, дӕ зӕрдыл дар, интернет кӕй у, дунейы зонындзинӕдты ӕвидигӕ суадон. Донкалӕг, Водолей. Донкалӕгы бафӕнддзӕн, цӕмӕй фӕуӕлахиз уа ӕмӕ басӕтта алкӕйдӕр. Кӕд ӕмӕ йын бантыса афтӕмӕй сымбӕлын йӕ конкуренттыл, йе знӕгтыл, уӕд иттӕг хорз, фӕлӕ хион ӕмӕ хӕстӕгмӕ у фӕлмӕндӕр ӕмӕ лоялондӕр. Ӕнӕ талф-тулфӕй аскъуыддзаг кӕн дӕ финансон проблемӕтӕ. Зындзинӕдтӕ куыд фӕзындысты, афтӕ ӕрбайсӕфдзысты дӕ нервтӕ махыл. Уый бӕсты дӕ фӕллады суадз чиныг кӕсгӕйӕ. Кӕсаг, кӕф, рыбы. Кӕд ӕмӕ дӕ бон хӕдзары бадгӕ ӕрвитай, уӕд дӕ зӕрдӕ ӕрхӕндӕг ӕнкъард кӕндзӕн. Ахӕстоны бадӕгау ма у, куыст дын бирӕ ис ӕмӕ дын сӕ фылдӕр хай гом кӕны ног перспективӕтӕ. Де мбал дын цы сюрприз сараза, уымӕ фаг ӕмбарынад равдис. Бӕрӕг нӕу, хъуыдис дӕ ӕви нӕ, фӕлӕ арӕзт ӕрцыд хӕлар зӕрдӕйӕ. Балцмӕ дӕ куы фӕхоной, уӕд разыйы дзуапп ратт, ӕнтыстджын фӕндаг дын уыдзӕн. Ӕмӕ фӕстагмӕ, стъалытӕ дзурынц цыфӕнды хъуыддаг дӕр, райдианы вӕййы бӕллиц. Грейделевнынады ма уыдзӕни Саша Куриноӕгыл ӕвӕрд. Къӕбис, Тототы Ираимӕ. Ӕмӕ ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Ирон къӕбиц ахӕм номимӕ ног алӕвӕрд ӕвдыст цӕудзӕн паддзахадон телеуынынады эфиры. Йӕ амонӕг у Тадтаты Иринӕ. Кулинарон алӕвӕрдтӕ ма нӕ телеуынынады ӕвдыст цыдысты, фӕлӕ-иу хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ уыдон ӕхгӕд ӕрцыдысты. Ныр та ногӕй ӕрӕвнӕлдтой кулинарон шоуйы съемкӕтӕм. Куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕртӕ уӕливыхвӕй ӕнӕмӕнгӕй фынгыл ӕмӕ дзы фыццаг скодтам цыхтӕй, дыккаг цӕхӕрайы сыфтӕ ӕмӕ ӕртыккаг та разӕм картофӕй. Ӕмӕ та райдайӕм ссивын. Къуыри иу хатт Тадтаты Иринӕ хӕринаггӕнӕджы ӕххуысӕй цӕттӕ кӕндзӕн алыхуызон хӕринӕгтӕ. Телекӕсджыты зонгӕ кӕндзысты ирон къӕбицы хӕринӕгтӕ куыд аразгӕ сты, уыдӕттимӕ. Хӕдзарон ӕфсинтӕн ӕххуыс кӕндзысты сӕ уазджыты хӕрзад хӕринӕгтӕй хынцынӕн ӕмӕ сӕ бинонты зӕрдӕтӕ ног кулинарон шедевртӕй рухс кӕнынӕн. Кулинарон алӕвӕрд эфиры уагъд цӕудзӕн къуыри иу хатт къуырисӕр бонты сихорафон. Йӕ организатортӕ ныфс ӕвӕрынц, алӕвӕрд тынг цымыдисон кӕй уыдзӕн, уӕлдайдӕр алыхуызон хӕринӕгтӕ аразын чи уарзы, уыдонӕн. Бязырты Стелла, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ноджыдӕр дӕр хорз Ирыстон мах нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Дарддӕр нӕм ис тынг цымыдисон озӕг, алы изӕр дӕр ӕй фараст сахатыл вӕнуты уӕ хӕдзӕртты, фараст сахатыл вӕй аллой, ӕмӕ нӕм ис уазӕг йӕ амонӕг Тадтаты Ира мах ӕрбахуыдтам анна, афтӕ нӕ? Ой, дӕрайсом хорз, Ирина. Дӕрайсом хорз, Ирина. Дӕ нырмӕ аллой уыдтӕ амонӕг, сывӕллӕттимӕ ныхас кодтай, сывӕллӕтты ирхӕфстай. Ӕмӕ ныр та рахызтӕ хӕринӕгтӕ аразынмӕ. Чи дӕ цы разӕнгард кодта, цӕмӕй хӕринӕгтӕ аразынмӕ рахизай ӕмӕ ма уый ӕдде алӕвӕрд дӕр бакӕнай? Мӕ гӕсгӕ, алкӕцы ирон сылгоймаг дӕр дзӕнӕ хӕринаг аразын, ӕвӕццӕгӕн нӕ худинаг дӕр дзӕни хӕринаг аразын кӕнӕ дзӕнӕмӕй. Фӕлӕ ма лӕвӕрды тыххӕй дӕр мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, ома махӕгӕй нӕ рымысыдтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй фӕндыдис мӕ, ацы алӕвӕрд ӕвӕццӕгӕн телеуынады цы сылгоймӕгтӕ кусы, уыдон алкӕй дӕр фӕндыдис аразын. Фӕлӕ нӕ хистӕр хӕдивӕг Козаты Дзерассӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ дӕр ӕмӕ мӕм ӕрбахатыдис ацы хъуыдыимӕ. Дӕ бон ссудзӕни ацы алӕвӕрд саразын. Мӕ йыл раст зӕгъгӕ, уыйас нӕ хъуыды кодтон. Куыдӕй загътон, уымӕ гӕсгӕ алкӕйдӕр фӕндыди ацы алӕвӕрд саразын ӕмӕ йын сразы дӕн. Мӕ дӕу сӕмӕн кӕд сылгоймӕгтӕ иуылдӕр зоньш аразын хӕринаг, телеуынады, уӕд дӕумӕ сӕм ӕрбахатыди. Цы дӕ федтон ӕмӕ ды иннӕтӕй хуыздӕр дӕ ӕви ды иннӕтӕй хуыздӕр зоныс хӕринаг аразын? Уӕд та сӕмӕн дӕумӕ куыд кӕсы? Мӕ телеуынады экраныл Адджын у ӕви нӕ, уый нӕ зынджын ис. Сӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, экраны хуыздӕр фидауц гӕнӕн ис, ӕви дын ис цыдӕр опыт, алы? Ну, опыты тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ алӕвӕрд олулай куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй мӕнӕ нӕ фараст азы бахӕццӕ кӕны, фараст азы куыд цӕры, ӕви ома январы фараст азы ххӕст кӕны, ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй цӕуы ӕрвылбон дӕр. Тынг дзӕбӕх. Фараст азы мидӕг ус сывӕллӕттӕ ныр стыр тауджы сывӕллӕттӕ куыдтӕ, хивӕд куыд уыдтӕ, сывӕллӕттӕ рӕзынч. Тынг дзӕбӕх. Дӕхӕдӕг тӕрсы хӕринӕгтӕ уарзыс? Ӕз ӕцӕгӕн хӕринагмӕ ахӕм цӕстӕй кӕсын ӕмӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, афтӕ уыцы хӕринаг нӕ уарзын. Ирон ӕлгъыгътыл чидӕр уарзы, ӕмӕ куыд ирон сылгоймаг, афтӕ ӕз дӕр ӕцӕгӕн уыдонӕй зӕгъдзынӕн, уарзондӕр мын нӕхи уӕлидӕхтӕ сты. Фӕлӕ мах нӕ загътам алӕвӕрд сыханджынис Тототы Ирани алӕвӕрд. Дӕ алӕвӕрд сыханджынис? Мӕ алӕвӕрдӕн дӕр ис сӕрмагонд ном ӕмӕ хуыйндзӕни Капиц. Кӕй зӕгъын ӕй мах та тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ой, Шамадисма кӕны рецепттӕ кӕсӕй сисын бойдос. Рецепттӕ капицовтӕ махӕн дӕр вӕййын. Малавардимӕ ӕрбахонын Тоболси сымах дӕр бахондзынӕ мӕ къӕбицмӕ ӕмӕ уӕ уарзон хӕринӕгтӕ дзысты, уинӕн сараздзыстут нӕ къӕбицы. Хъарвайттӕ ис наразный дӕр. Сахарыдзынӕ. Куыд сывӕллоны фыдгри афтӕ дӕ нафонымӕ дӕ цардӕмбалмӕ фӕкӕсай ӕмӕ Мӕ хӕзор хурс повари. Ӕмӕ сахӕм хӕринӕгтӕ аразынӕн нӕхи националонтӕ ӕви ӕндӕр нациты хӕринӕгтӕ? Ерын мах сӕрмагонд акцент нӕ сӕвӕрдтам, цӕмӕй ӕрмӕст нӕхи националон хӕринӕгтӕ аразӕм. Алы нацийӕ дӕр байсдзыстӕм, ома алы хӕринӕгтӕ, алы нацийы хаттӕй дӕр байсдзыстӕм сӕ хӕринӕгтӕ, сӕ уарзондӕр хӕринӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нын тынг бирӕ адӕм, кӕцытӕ цӕуынц фӕсарӕнтӕм ӕмӕ базонынц уым ногхур хӕринӕгтӕ. Ӕрбахонынц сӕ бойдон, сӕ бацамонынц махӕн дӕр. Дӕуӕн ин ис нӕуӕг алӕвӕрд кулинарон алӕвӕрд мӕ уӕйнӕ сан кӕнӕ ма алулайы дӕ нал финджыстӕм. Цалынмӕ мӕ бон суай, дыууӕ алӕвӕрд дӕр кусынӕд ма кусдзынӕн. Мӕ куыд зындӕр у сывӕллӕттӕн цыдӕртӕ журын ӕви хистӕр корӕн амоны хӕринаг аразын? Цыфӕнды алӕвӕрд дӕр уыдзӕни сӕм. Ерын ӕз алулайы йе кой нӕ кӕндзынӕн, кӕнӕ къӕбицы кой, Фӕлӕ куыд телеуынады кусӕг дӕн, афтӕмӕй сӕ уынын алӕвӕрдты ӕмӕ цыфӕнды алӕвӕрд дӕр уыдзӕни сӕ. Ӕмӕ цалынмӕ мӕ бон уа, уӕдмӕ уӕлцӕл кусдзынӕн дыууӕ алӕвӕрдыл дӕр. Ин махӕн тынг ӕнцон исӕн алӕвӕрд. Мӕ махот дӕр босӕ тынг зӕрдӕуагимӕ мӕ адӕмӕн лӕвар кӕрон нӕ зӕрдӕуаг. Сӕзӕнзинӕдтимӕ фембӕлын бойдоста куысты рӕстӕджы. Телеуынадӕн ӕзмӕлд фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй студи рахицӕн кӕнӕм ӕмӕ дзы сӕвӕрӕм къӕбицы цыдӕриддӕр хъӕуы хӕуыдон. Уым цытӕ вӕййы, алчидӕр ӕй зоны хӕдзары къӕбицӕй асиса. Ӕмӕ уымӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. Мӕнӕн ӕрмӕст фӕрӕзтӕ нӕй мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ Винченцойы къафейӕн, сӕрмагондӕй сӕ хистӕртӕн. Ӕмӕ нын нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты ӕмӕ налӕвӕрдон исӕн. Налӕвӕрдон исӕн. Цыдӕриддӕр нӕ хъӕуы налӕвӕрды хӕлцад ӕви нын дӕттынц. Ӕмӕ аразӕм налӕвӕрд. Ӕмӕ сӕ куы сцӕттӕ кӕныс дӕ эфиры? Куы сӕ сцӕттӕ кӕнӕм, уӕд та малӕвӕрды иннӕгӕй ыздзынӕн йеддӕмӕ мӕ цӕмӕй дарддӕр оператортӕ куса ӕмӕ ӕрбадӕм сте фӕс къӕбиц, фӕс алӕвӕрд ӕмӕ сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхӕдӕг бахӕрӕм. Мӕн дӕр фӕндид ахӕм алӕвӕрды хайад исын. Кӕддӕрдӕр бахонӕм нӕхи куыстыты дӕр, телеуынады куысты ӕмӕ нын уыдон дӕр баххуыс кӕнӕнт. Стыр бузныг дын абон кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ. Ӕнӕмӕнгӕй скӕсджынӕн дӕ алӕвӕрдмӕ тыххӕй ма мӕнӕн пайда сты, хъуымӕзон у хӕринӕгтӕ аразын. Стыр бузныг дын кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ дӕ сӕйраг ферохи зӕгъын, кӕсут алӕвӕрд кӕсут алӕвӕрд кӕбицмӕ ӕрвылкъуыри къуырисӕры ӕмбисбон. Ӕмӕ иумӕ дӕ райсом хорз Ирыстон. Дӕ райсом хорз Ирыстон. Нӕ рубрикӕ Ӕргом ныхасы мах ӕрзилдзыстӕм ахсджиаг темӕтыл сывӕллӕттимӕ. Кӕсытӕ тыхсын кӕнынц махӕй алкӕй дӕр. Нӕ зынгӕ ирон фыссӕг, поэт, публицист, нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайыл тагъд ӕххӕст кӕны 160 азы. Мӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл ды зӕгъджынӕ. Зоныс Хетӕгкаты Къоста чи у? Ой. Чи? Ирон поэт, фыссӕг. Уӕздан адӕймаг. Йӕ ӕмзӕвгӕтӕ йын исты зоныс? Оя. Сӕм. Гино, гино, гис, алолай, къух, ноджы ма цӕйты фсымӕртӕ ӕмӕ ма ноджы ӕндӕртӕ. Иуджы разурджынӕ. Хъусӕм? Цӕйут, ӕфсымӕртӕ, радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ иннӕ лӕппутӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕ, рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Диссаг, да, тынг дзӕбӕх. Дональд Трамп кӕсы Америкӕйы президент, нӕ, уый хъавы дунейы геополитикӕ фӕивын. Мӕ Путин ма йын лӕвӕрмӕстдӕр йӕ ныхмӕ. Мӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл та зӕгъдзынӕ ды афтӕ куы хъуыды кӕнай лӕмбынӕг уӕд. Ӕз ахъуыды кӕндзӕн, цӕмӕй йӕ ныхмӕ ма лӕууа Путинӕн, ӕндӕр гучъас ныккӕндзӕн. Горӕты уарзыс? Оя. Мӕнджы ши уарзинаг? Тынг рӕсугъд у, дидинджытӕ дзы ис. Фӕлӕ гыццыл зӕджы къахы сси. Ома? Ома наверное, достановкӕтӕ стеклянныйтӕ бандӕттимӕ кӕсгӕтӕ нӕ бандӕттай. Мӕ уый хорз у. Дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд ӕмӕ журӕм дӕ райсом хорз ӕртӕккӕйы телевизор чи байкодта ӕппӕт уыдонӕн. Ӕмӕ уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон кӕй у кӕфты мӕй фыццӕгӕм бон. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Доброе утро. Для того, чтобы чувствовать себя бодрыми в течение всего последующего дня, попробуйте сделать этот комплекс упражнений. Каждое упражнение нужно сделать по 12 раз в 3 подхода. Итак, первое упражнение – Jumping Jack. Вам нужно прыгать широко-узко и добавить сюда движение руками. Старайтесь дышать, делайте вдох и выдох через рот. Следующее упражнение – приседание. Ноги на ширине плеч, колени развернуты строго в сторону носка. Спина прямая, живот подтянут. Опускаемся до параллели с полом, тянем таз назад. На подъеме выдох. Следующее упражнение – скалолазка из положения планки. Кисти под плечами, встаем в прямую линию, таз подвернут на себя, пресс напряжен. На выдохе тянем бедро к груди. Стараясь сохранять планку. Отжимания. Для начинающих спортсменов можно начинать отжиматься с коленок. Кисти также под плечами, колени в пол, положение спины прямое. Вы должны быть в прямой линии, пресс напряжен. Опускаемся вниз к полу, на выдохе подъем наверх. И последнее, самое веселое упражнение. Руки в параллель с полом. Мы будем прыгать вперед-назад и одновременно крутить руками. Выполняйте этот комплекс упражнений каждый день, будьте веселы и здоровы. Нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ ис ӕмӕ дарддӕр ныхас бар дӕттӕм нӕ коллегӕтӕн радио Ирӕй. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Ӕмӕ уыл хорз райсомтӕ сӕвӕд!